ilegalan ya. Ini polisi pun gak wani anu itu. BBM. Depan RS Charitas. Ini mahasiswa kabeh kita ya. Iki Pak Jokowi ning kene. Pak Jokowi ning kene. Wakil presiden, guys. Hampir, hampir. Hampir.